Jangan lupa subscribe dengan cara klik tulisan subscribe di samping kanan. Aja talupai, bosku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aga kareba sumpu giku maneng? Iya pole ri laleng kampongnge, na iya pole ri saliweng kampongnge. Mamuare itu pada madising-dising maneng, na yalekki dalle loppo ri Puang Allahu Ta'ala. Lele bulu telele abesang. Rambut boleh sama, nama pun boleh sama, tapi belum tentu ilmunya pasti ada bedanya. Jumpa lagi di channel Muhammad Jeff Official. Video kali ini seperti video sebelumnya, saya akan membagikan segala paddissengeng, pabbura, pake baca-baca tau Ogi riolo. Mamuarei namabbarakka lao ridi maneng, talolongi anu takkataiye. Sebelum dilanjut, untuk teman-teman yang belum like, komen, share, dan subscribe, agar channel kecil ini bisa berkembang dan memberikan manfaat bagi diri sendiri, sahabat, keluarga, maupun orang lain. Paddissengeng atau mantra orang Bugis dahulu yang bagaimana diwariskan turun-temurun kepada anak dan cucu-cucunya. Mantra ini dalam bahasa Bugis adalah paddissengeng atau kata lain juga bisa baca-baca. Adapun baca-baca ini bisa dipakai dalam kehidupan sehari-hari dan tidak terkait supranatural dan tanpa ritual khusus. Cukup melakukan bacaan yang singkat dan padat dengan keyakinan yang tinggi dan berpegang teguh kepada Sang Pencipta. Pada paddissengeng teppada barakka. Paddissengeng biasa ilolongeng pole tomatoae, amureta, bali bolae, ri HP-we, biasa tokki lao mabela sappa guru, gara-gara ilellungngi yasengnge paddissengeng. Biasa lalo pada paddissengeng ilolongi pole guru yang berbeda, tapi barakka'na beda. Engka malanre mabbarakka, engka to wita makkunru-kunru makkanre. Iya tomiro modala loppona paddissengeng tau riolota, iyanaritu ateppekeng lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, namalemmaki naturu Puangnge. Nomoro 2, iya tomiro namabbarakka ko ricera'i. Narekko gratisi kegi lao mabbarakka. Mega tu paddissengeng ri Google tapi de' nabbarakka. Pendapatku tomi yewe silessurengnge. Jika ada masukan, silakan tulis di kolom komentar di bawah ini. Jadi, tapadecengini pahatta silessureng nasaba bicara malahireng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sappoku maneng yang dari dalam dan dari luar daerah, yang dari suku manapun, apa kabar dan salam sejahtera. Semoga kita diberikan kesehatan dan rezeki yang amat besar. Amin ya rabbal alamin. Halo sappoku maneng, to siruntusi ri video. Maaf sebelumnya, Muhammad Jeff Official jarang upload video dikarenakan banyak kesibukan. Teman-teman jangan risau, insya Allah admin akan mengupload video secara rutin. Dan untuk sahabat Muhammad Jeff Official yang sudah request kemarin, insya Allah admin akan memberikan yang terbaik untuk kita semua. Dan cukup dukung terus channel ini dengan cara tekan like, komen, subscribe, dan share sebanyak-banyaknya biar admin lebih semangat membuat video yang bisa bermanfaat bagi kita semua. Oke, silessurekku maneng yang engka mateppe'e, ammuare Puangnge napabbarakakekki paddissengeng narekko berarti nakecca'i aseta balawo. Nullesa makkeda engka ca'ta cedde mi kasi, de, tapi de nanu maneng nala dalle'na. Ri wettunna Sebelumna de'pa to mattulili ri galungnge iyaro melo isaba-sabaki, tabacani paddoangenna. Bismillahirrahmanirrahim. Makkaraka asemmu ri langi'e, nonno ri lino, riasengnge balesu. Barakka la ilaha illallah. Inappani tattulili iyaro aseta, yareggi fetonna, bekka tellu, sisa tattulili, sisa tabaca. Inappa ri wettunna iduppani, tanasungenni, ebburenni anu, nasi kuning, yareggi nanre onnyi. Inappa itaro ri galung iyaro pura isaba-sabaki. Tennapodo tu napabbarakakekki Puangnge, na iyaro balaoe yareggi pakkanre kanre laingnge, nini maneng, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Oke, sekian itulah dari paddisseng dari saya. Salam Bugis sedunia, salamaki topada salama. Sampai jumpa di video selanjutnya.